Jadi sekarang kita mencoba sirene patwal. Sirene patwal yang dipasang di mobil, kijang kotak lah. Sekarang kita hidupkan kunci kontak sudah. Kunci kontak sudah hidup. Sekarang tombol on off sudah on. Lampu sudah menyala. Oke, mohon maaf kawan-kawan. Jadi tombol sudah menyala. Nah, sekarang mati. Sekarang kita hidupkan lagi, kita coba. Sebelumnya kita atur yang di modul. Ini modul dan ini anti storing. Sekarang kita kencangkan dikit. Kita coba. Nah, kita kecilkan dikit karena di kampung. Bentar, kita setel. Kita atur dulu biar kadang mengganggu untuk kampung. Nah ya, jadi kawan-kawan, ini untuk toa yang kita pergunakan. Toanya toa 15 watt. Toa 15 watt. Nah ya, toa 15 watt untuk toanya. Jadi kita coba lagi untuk suara tembak. Nah, ya sekian untuk kali ini tutorial sirene lampu patwal. Mohon maaf, sirene patwal. Itu aja kawan-kawan untuk tutorial pada hari ini. Jangan lupa di subscribe pada channel ini.